Tumela ngithobela bhotani molweni sanibonani lotshani absheng. Good morning zidwesha nezidweshakazi zikaNonkwenkwezi. How are you my good people? It's been a while. Hlala nami ndihlale nawe ungashinxi ungandishina ngomnye umzuzu ndingayintoni na ngaphandle kwakho. Ndibuyile zidwesha nezidweshakazi. Yeah, like I did say, last week was going to be a hectic week. We had a hectic weekend. Umvulo wendlu katata. I am now in Johannesburg, Lone Hill. Yeah, for a few days. And I thought, let me give you a video. Today, ndifuna sithethe ngantoni? Ndifuna sithethe ngonontongwana. So ndibhalele kuwe wena mntu uthwasayo okanye wena mntu uthwasisayo. Make sikhumbuzane into yoba kanene yintoni le nto kuthiwa ngunontongwana. Unontongwana yilaa nto emagqirheni kuthiwa sisikolo sokuqala sokuvumisa. Khumbula igqirha ligqirha ngokuvumisa. Ewe ndiyeva kuthiwa siphiwe ngokuphiwa ngelinye ixesha ithi kanti wena awuphiwanga ukuvumisa, kodwa liyinene elithi wonke umuntu othwasayo umnqweno wakhe yinto yokuba akwazi ukuvumisela abantu. Just the basics, ukwazi ukuhlola, ukwazi ukusebenzisa umoya. Andikholwa into yoba likhona igqirha elingafuniyo into yoba umoya walo mawuphile, umoya walo mawusebenze, umoya walo malikwazi uhlola ngokomoya. Xa umoya wakho ungakwazi ukuwusebenzisa ube kusithiwa uligqirha, ndicinga uba noku uliqhwele kunokuba ube uligqirha. Igqirha liyahlola mna ngokunokwam, kwenzela into yoba kaloku umntu ongenileyo ezofuna uncedo kuwe ukwazi uhlola ngelihlo lomoya into yoba uncedo lwakhe lungafumaneka njani na, ilele phi ingxakaphile likhona. Uqala njani ke ngokuthi uthi mawuyazi into yokuba kuhlolwa kanjani? Kuyilaa nto ke ngoku ndicinga into yoba amagqirha kudala aza nesi sikolo sikanontongwana ukuze wena mntu ugulayo, wena mntu uthwasayo, apha ekuthwaseni kwakho ufunde ihlobo lokusebenzisa umoya wakho ukuze umhlolo kwakho kwenu ugqabhuke. Ze kuthi mini uphambi kwendwendwe nawe umoya wakho ube sowuqhelile into yoba usebenzisana kanjani nawo ukuze ungene emxholweni okanye ukuze uchane umhlola. Iqala phi? Iqala phaya kunontongwana. Yiloo nto amagqirha esithi unontongwana sisikolo sokuqala sokuvumisa. Ngumdlalo unontongwana, yinto apha nje emandi. Kangoba ndiye ndive kabuhlungu abanye abantu xa bekhubeka bekhathazeka nethi sithi makudlalwe unontongwana singamagqirha. Ibe ngathi bayahlukunyezwa, ibe ngathi sibenza ii-targets. Unontongwana. Unontongwana ngumdlalo njengoba benditshilo. Ngumdlalo apho amagqirha athi afihlele khona abantwana bokugula. Kubekho loo nto ifihliweyo kwenzela into yoba abantwana basebenzise umoya ukuchaza into yoba yintoni le nto ifihliweyo ngabazali. Ifihlwe phi? Awugqiba yoyithatha aze nayo. Iyaphi le nto? Umoya. Ubana ngaba siyamqhela unontongwana sidlalisa abantwana kakuhle, umoya uyasebenza, uyaqhela ukusetyenziswa kwenzela into yoba naxa sekukho indwendwe ke ngoku ngokwenene nangokwenyaniso umgula akwazi ukuwusebenzisa umoya wakhe ukuhlola intsusa yintoni esuse aba bantu endlini yabo okanye ekhayeni labo bazozibona sebesegqirheni. Asebenzise umoya wakhe ukuhlola into yoba basuswe yintoni. Asebenzise umoya wakhe ukuhlola into yoba yintoni unobangela waloo nto ibasusileyo. Kuba nzima ke ngelinye ixesha xa unontongwana lo ungakhange umqhele, ungumhlekazi. Ufumanise into yoba abahlekazi bayayoyika imvumisa ngoba khange kudlalwe, khange baqheliswe udlala. Ekanti ngokwenene xa isenziwa umdlalo le nto ndithi mna ngunontongwana yinto nje apha emandi. Ngumdlalo phakathi kwabazali nabantwana.
Umzekelo, umzali siyakwazi ukuthi singabazali egumbini lamagqirha kuthiwe sidibane ngengqondo into yoba makhe sidlalise abantwana, makudlale unontongwana. Sizawuvumelana singamagqirha into yokuba bahlekazi magqirha asekhaya ndizawufihla mna, ndizawufihla nantsi 2 rand. Wonke umuntu olapha egumbini ayibone nantsi le 2 rand. Ndithathe i-2 rand mna ndiyifaka apha kum ezinweleni, okanye loo ndawo ndicinga uyifihla kuyona ndiyifake phantsi kwam. Sebebizwa ke ngoku abantwana, umzekelo into yoba ngenani. Bahlekazi, bazali balahlekelwe, bazaya ke ngokokundweba kwabo ke, ngokokuthunywa ngumoya. Umntana ondwebileyo uzawufuna uyaqala, yaye umoya usebenza ngolo hlobo. Umoya womntu ogulayo uba competitive, ufuna uyaqala, iba khona le nto ikutshisayo. Umntwana aye ke ntoba umzali ulahlekelwe, uyayiva, azithuthe, uyayiva. Mna ndinguzisa uDlamini uMangxama uthaka uNcukathi uLana uMkhonjo ndikhwaza nabochwamusi unodwa nguto ogada intshaba omadenge ezomxhonyo oyini bonke abanomajeko omthombotyweni ntshona uqazo ze ningandishiyi ngalo mzuzu masicamagusheni. Abazali xa besithi balahlekelwe masicamagusheni, khani ndincedise bazali bam masicamagusheni ukuze ndiwufumane lo mhlola wokulahlekelwa ngabazali masicamagusheni. Ngaba yinto le nto ilahlekela abazali nabethu nana masicamagusheni. Umoya wam bazali bam uthi mandithi into esetyenziswayo ke bazali masicamagusheni. Xa ndikhangela abazali bam yinto engathambanga mani masicamagusheni. Xa ndithi ndiyayiva ngesandla bazali bam yinto engathi iqinile ke bazali bam masicamagusheni. Ndingathi mna yinto ebuntsimbarha ke bazali bam masicamagusheni. Kodwa xa ndiyiphetha apha esandleni yinto engasindiyo bazali bam masicamagusheni. Ndithi xa ndiyijonga bazali bam inobukhazikhazi ke bazali bam masicamagusheni. Ngamaxesha onke thina magqirha ke ngoku simane sisithi phosa ukubana ngabuthetha ngento esiqonda uba uyayiva. Ngelaa xesha athi umntwana yinto esetyenziswayo, yinto engathi yenziwe ngentsimbi okanye ngenkcenkce, yinto ekhazimlayo, sithi phosa ngoba uthetha le nto siyaziyo. Yinto engasindiyo xa iphethwe ngesandla, phosa injalo, ayisindi mos 2 rand. Bazali yintoni le nto ilahlekela abazali bani bazali masicamagusheni? Yinto ebalulekileyo ebomini bomntu ke bazali bam masicamagusheni. Ibaluleke ngoluphi umhlobo mhlekazi masicamagusheni? Ibaluleke hlobo loba yinto oyisebenzisayo ukufumana into ke masicamagusheni. Siyayazi mos imali uthenga into ufumane. Bazawuthi abazali phosa masicamagusheni. Ingaba iphi bazali bam ke masicamagusheni? Hayi mani bazali, kuthiwa le nto lena mandiphinde ndiyichaze kakuhle masicamagusheni. Yinto edalwe nguThixo masicamagusheni okanye yakhiwe ngumlungu masicamagusheni? Uthi umoya mandithi yinto yakhiwe ngumlungu masicamagusheni. Phosa mhlekazi, mane sisitsho. Ewe mani bazali masicamagusheni, kuthiwa mandithi kule ndawo ndime kuyo ke masicamagusheni, xa ndikhangela ngokomoya mandijonge ekunene kwesandla sam ke masicamagusheni. Mhlawumbi mna mntu ufihlileyo ndihlele right, sizawuthi ke thina ke magqirha phosa manikhangele kakuhle mani bazali bam masicamagusheni. Kuthiwa ayikho phezulu mani bahlekazi bazali basekhaya masicamagusheni, le nto kuthiwa iphantsi masicamagusheni. Mhlawumbi ndihleli phezu kwayo masicamagusheni, ayikho phezulu iphantsi, sithi phosa masicamagusheni. Bazali mani kuthiwa apha ihleli khona ifihlakele ke bazali masicamagusheni, ukuze ndiyifumane kwawufuneka ndiphakamise umntu masicamagusheni. Kuthiwa yiya kuye andiphakamise umhlekazi, nantsi 2 rand ndihleli phezu kwayo. NguNontongwana ke lowo, uyayiva. Uze nayo umntana, waza nayo, you understand? Kwenzela into yoba apho alahleka khona ubuyabhideka, funeka aphinde abuyele ekuqaleni apho besiphosa khona. Ndenza umzekelo uba, mandenze umzekelo, mhlawumbi njengoba sithe yi-2 rand, utshilo wathi yinto ayithambanga apha esandleni, yinto engasindiyo xa uyiphethe ngesandla, uyayiva. Azothi ke ngoku yi-TV, uyayiva.
sabe sesimbuza into yoba awu i-TV ayisindi xa iphethwe ngesandla. Uyayiva into enjalo, azikhumbuze ke ngoku into yoba bendithe kanene. Uyayiva, funeka umoya wakhe ngokuphinde ubuye uqale ekuqaleni. Ndizama ukuthi these are just simple games zokudlala, because vele umuntu ogulayo unomoya, unabantu ahamba nabo abafuna uqheliswa. Funeka sibaqhelisile ukuthi sibasebenzise. Xa ungasetyenziswa la moya, ngulo moya womhlolo kufuneka abantwana benombilini benomvandedwa, ngoba awusetyenziswa umoya wabo. Umzekelo, kwiphehlo apho iindwendwe zingaxhaphakanga khona, ninokhe nihambise ixesha ngonontongwana, kwenzela into yoba umoya wenu uqhele. Makufihlwa apha ekhaya, mhlawumbi ngeemini ezithile. Umzekelo, phaa ekhaya mna ke iindwendwe andifuna uxoka azinqabanga, kodwa umama ozala mna kalogqirha umthanda ukufa unontongwana. Hlobo lobo umama uyathanda ubiza abamelwane. Biza abamelwane, bahlekazi sizawudlala unontongwana namhlanje. Funeka abahlekazi bazilungiselele benze yonke into ngethuba. Kuzawudlalwa ke ngoku unontongwana. Khupha utywala umama mabubeke phaa, nabaya abahlekazi kondlalwa amakhukho phaa, bahlale ootata basebumelwaneni noomama basebumelwaneni. Khutshwe utywala yonke into, kuzawuba mandi. Uyayiva, kuzawubakho amabhaso ke omhlekazi ochanileyo, uchane umhlola. Kufihla ke ngoku kwa abamelwane. Yeva, ibe yinto nje emandi. Abantwana mabangadingi, masisifake isikolo sikanontongwana. It is very important. It sharpens ingqondo yomhlekazi. Uba bukhali umuntu oqaliswe kunontongwana. Camagwini bethunani, andifuna uyenza nde, bendifuna nje ugqithisa lo myalezo. Unontongwana, isikolo sokuqala sokuvumisa. Camagwini bethuna. Don't forget to subscribe and don't forget to share the videos. Don't skip the ads. They pay the bills. Thank you very much.